Hujan deras mengguyur Sukabumi, Jawa Barat, selama lebih dari 5 jam pada Selasa, tanggal 5 November tahun 2024, sore hingga malam. Akibatnya, sejumlah wilayah di kota ini dilanda banjir, tanah longsor, dan pohon tumbang. Data sementara dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, Kota Sukabumi hingga pukul 22 waktu Indonesia Barat menunjukkan ada 56 titik terdampak cuaca ekstrim di 7 kecamatan. Kepala Pelaksana BPBD Kota Sukabumi, Novian Rahmat Taufik, menyatakan bahwa mayoritas banjir disebabkan oleh luapan selokan yang tersumbat sampah. Intensitas hujan yang tinggi dan berlangsung lama juga memperburuk kondisi ini. Data sementara yang kami terima menunjukkan 56 titik terdampak. Mayoritas laporan adalah banjir limpasan. Selain itu, ada juga pohon tumbang dan tanah longsor, jelas Novian saat meninjau lokasi di Baros, Selasa malam.